I pasobra hopi biaha, ora bo kier ta tata of mama den e bida di yunan grandi, por ta laat. Otro hende a forma nan, otro cos a forma nan. Awendia bo ta tende hopi di gang, muchanan cu ta bin di hogarnan kibra, cu problema, ta busca un amparo, un schouder riba caya. I men, si nos no dicidi como mayornan, pa tur hende, prome ta mayornan, pero tambe nos scolnan, nos instancianan, nos organisacionnan deportivo, tur organisacion, scout, tur organisacion. Si nos no dicidi di kier lanta nos yiunan di un bon rumbo, nos ta bay perde un par di generacion, loke nos no tin luho di perde. Nos futuro, awor ta papiando di nos, nos futuro ta depende di nan futuro. Nan lo bay take care di nos. Nos kier, ora nos bira mas grandi, nan cuida bon di nos, nos percura di forma bon ciudadanonan, ciudadananan, pa nan take care bon di nos, pa nos ta un tiki consciente tambe, sobre todo ora, nos tin tendencia di laga nos trabounan kita tempo for di nos debernan como tata y mama di nos hogarnan. Y ja, esey tambe keda e dilema pa e proximo añanan nos dilanti y ohala nos haya e magic formula, e formula magico pa haci lo corecto den bida di nos, pasobra mi ta kere cu nan merece definitivamente un miho futuro y mi ta spera cu nos ta na tempo ainda pa duna nan esey. Den hopi instancianan cu por yuda mayornan den casonan asina, pasobra no tin un manual. Ora cu nos yiunan nace, manera cu m'a bisa den mi discurso, ora nos yiunan nace, nan no ta nace cu manual. Exacto manera pa lanta bo yiu. No, no, no. Nos tin un tiki idea di con kisas nos mes mayornan a lanta nos, no? Pero den casonan complica asina, unda cu como mayornan bo no sa kico pa haci, busca apoyo den seccion Bida y Famia, unda Eni Tekort a haci un presentacion. Na Departamento di Asunto Social nos tin tremendo profesional. Nos tin tremendo profesional social na Aruba. Casualidad, m'a topa 5 o 6 hoben graduando otro aña na Universidad di Aruba den sector social. Mi speransa ta cu nos lo bay tin tremendo profesional pa yuda nos.